Amang raja inang sori kaya suak sumani manan diamu hula-hula nami sitorus tulang sirai don saluhuna hula-hula na warwarangi sahat tuwona ni hari nami parjolohan nila satai yanang raja do inang sori kaya ima nanay hutar yasok kami songot taropo partu nami dio bason ima di pasaur wabuaon ni inanawolong yami oputalita borusitorus ima delia borusitorus manang oputalita boru tubuh tanggal 10 sia Maret tahun 1977 Maruzungolu di hari Selasa tanggal 10 Desember tahun 2022 pukul sia 20. Amang raja inaksori pada hubat kami mataropunami seropunami peparan ni opunami namoratitip namangalap koruni razai boru sinaga anakna tolu raja si jorpuk lunai siakana raja si bortung mai si paidua niola ni pahal boru manuru sada boru ya boru manuru amang raja inaksori pada ia hamin apinopar ni opunami raja si bortung imana mangala boru ni razai boru manik anakna 2 anakna 2 raja hadiaran manurung dohon raja nenggal manurung kami nopo parhami ima opunami si raja hadiaran ima mangala boru ni razai boru siagian anakna 2 opu jolak maribur manurung dohon opu ulang api manurung kami di nopo paro kami ima opunami jolak maribur namangalap boru ni razai boru butar-butar anakna 2 Raja Palunis manuru dohot raja Sijori ya no peperhami yang raja inang sori pada ima opunami raja Palunis manuru nama ngalak boru ni razai boru sitorus sian luban nabolon dohot boru sitorus sian luban lobo anakna tolu opun taronggal mai siahan panongalangi nomor 2 pagar sokaot si nomor 3 iya no peparhami amang raja inaksori pada opu taronggal manurunga imana mangalap boru ni rajai boru sidorus siang luban nabolon jala anakna 5 anak siakangan mai opu babiat manurung nomor 2 opu bolitan manurung si nomor 3 pasanglan manurung ima nuaeng apala namar sauma 2 di Kitio si nomor 4 opu ronggur manurung si nomor 5 opu rubah ia no peperhami amang raja inaksori pada ima opu nami pasanglan nama ngalap boru ni razai boru sitorus sian hutan agodam dohok boru sitorus sian silamosik jala anakna tolu anak siakangan mai pangiringlan manuru si nomor 2 opu besar manuru si nomor 3 opu badak ya no peperhami apalagi di kion awang raja ima siang pangiringlan ima nata pado-pado pinanami main di bijabu ima na mangalap boru ni razai boru sitorus sian hutan agoda anakna sada ima opu tuan nagaja anak ni opu tuan nagaja manurut mangalap boru ni razai boru sitorus sian hutan agoda dohot boru butar-butar sian lubang mual anakna 4
Panggapang Manurung, si nomor 2 Panail Manurung, si nomor 3 Opo Gitor Manurung, si nomor 4 Opo Petek Manurung. Dia no perdaina ngapalan itikyon ima Opo Panail Manurung na mangalap boru dirajai boru mutar-mutar siang marong anakna 5 anak siang kanan mai Opo Silitong Manurung, si nomor 2 Opo Saur Manurung, si nomor 3 Opo Sipurnama Manurung, si nomor 4 Opo Perlindungan Manurung, si nomor 5 Opo Mananap Manurung. Ya Opo Partai Naon ima Opo Lintong Manurung. Mangalak boru dirajai boru sitorus sian lumban sitorus dohot boru sirai sian lumba sirai anakna 4 boruna 2. Ia anak siakanan ima Opo Parulian Manurung, si nomor 2 Opo Siti Nodang Manurung, si nomor 3 Opo Sahan Manurung, si nomor 4 Opo Talita Manurung, ima inanami na tapado-pado di Tikyon. Ima na teroy Tikyon. Jala anak ni Dainangon ima naksyakangan Sobar Manurung ama Talita na mangalak boru ni Razai boru Sitorus siang Sapuara jala di basa-basa hotuata do di nasida anak do buru. Amak raja inak sori pada saotik bulak tuku di hutaringat so saotik ima taringat tu untuk nami borsirait na dialak damang ditiki dialak damang untuk nami borsiraiton anong ko diwasada anak ima anak buat na jolo jala ima namar warhon Herman Manurung manang di Panjowo sonari Opo Pangidoan Manurung jala torok do pinoparion jala dohong buruna jala anong ko anak nasari so nima bapak udah niba terima kasih jala buruna boruna boru di Dainangon ima Nurhayati boru Manurung atau Opo Dimas Marhuta mau tunenggolan Parhusit siang Samosir di bahasa-bahasa Otuata do sada do dadak di nasida do sada boru jala anakna nungga mahasuhotan mengalak boru giting jala di bahasa Otuata do di nasida sada dadak omma no nono ni dainang noksor madwaon so ni manang anak na runga marhuta tu marga sinura siang sikala di bahasa-bahasa Otuata do di nasida sada anak boru baydua tepti marsita boru Manurung imanay Rizki marhuta mau tu marga siregar siang sikiro di bahasa-bahasa Otuata do 2 anak do sada boru boru paitolu boru si nomor tol ima marhuta tu marga sitorus sian lumban nagolo di bahasa-bahasa Otuata do di nasida tolu anak do 2 boru boru si nomor 4 alien boru Manurung marhuta tu marga sinaga siang Parabat jala di bahasa-bahasa Otuata do di nasida sada anak nomor 5 Riana boru Manurung marhuta tu marga Gurning siang lubang Gurning Porsea aman raja inak soribada ia helanami sinenggolan Parhusit nunga jumolo naru jumolo 5 tahun nok 1
jala penguma sude pinokparni dainangon anak pahoppu paromain dohop nono 30 halak. Ang raja inang sore pada bahu mangido kami gomos tuhamu tangiangmu asal kamu kami di tangiangmu di nama ulau persaro berguaon ni dainangon dinalau suatu nami tuburan di pasogi tu porsea jala mangido kami tuhamu tulang nami sitorus tulang nami sirai doho tula-hula sitorus asa wong kamu amang inang kerajaan kami ima akan nami nuain na di bagasan parsahitot di bagason ima akan boru na nialak di abang sopar nuain di jabu asa wong kamu di tangyang muar kiat tumiu malu parsahitos yang kangon dino pinataru dai nangon tunyana persabat kinani somanima diamang raja do inata solipare na liat nalolo do isaluhurna hula-hula do tulang nami hanawoi pasat kami jala buat kamu kami di tanganmu mau lihat mari kita saya Tuhan mana mengayohi pasal kita sabuna dan jangan jadi somanima di mata raja inata solipare tarlumoli di hula-hula tulang nami saluhurna Puluwasi dohok jujur bolu na di patariason apala among niba mulwadong na lebih kurang raja nami sungoni mahorwa partorningna jadi talumo video mata raja na torsibada di akapang goro nami pajul nami molobe pasal kuho kami raja nami marbahul-bahul na bolu mahmuna sibigo ambaroba si tapi-tapi gurung toba mulwadong akan ahurang pabainan nami nunga surung tangan marsisian dosa sumanima hata nami siaponan yasupon marga manurung jadi ala pajuna mahita mengaradi mahita manu